Wasza miłość, na to czekałam. Pozwól mi uratować ojca i przywrócić pokój mym ziemiom. Wyślij mnie, wasza wysokość. Tela musi odzyskać siły. Kto lepiej wie, jak traktować mieszkańców wsi? Wiem, jak handlować. Płacę odrobinę mniej, a dostaję odrobinę więcej. Zawsze mam dodatkowe jedzenie w kieszeni. Mogę je rozdać głodnym osadnikom, którzy znajdują się w pobliżu.